Изменения очень нам нравятся. Поменялось здесь полностью освещение, расширили дорогу. В общем, ну, проспект стал намного красивее. Меттиг серлаелла чӀогӀа, тхан тхай туька а чӀогӀа серлаелла. ХӀара некъ хаза шорбина, тхуна дуккха совгӀат ду кхузара, тхо жительш хазахеташ ду, самукъадолуш ду, Дела реза хуьлда Рамзанна, везан Дела. ХӀара кечбайтина, хӀара улицаш хазбина, кхузара даха бахархошна дуккха совгӀат ду хӀара. Свет любви, добра, город несчастливый я. И в этот час я пою для тебя о том, что навеки в тебя влюблена. Мой голос души. ХӀара хийцам хилла суна чӀогӀа хазахета, тхаьш чудовла, арадовла, хаза а, цӀена а ю, самукъане а ду. Хазахета суна парковкаш йолуш, хӀинца тхо долчу хьалха парковочна машинаш дӀахӀиттош, иштта цхьацца проблемаш хуьлура, хӀинца, надеюсь, и проблемаш дӀайуьйр ю.